ATM channel ani vi hozo sin bon chawin pakai Jesu Christa min chebe ka himbol kin tunia hi ATM channel viewer hozo siding in kin lopi ta ong ki mang ki ni ka koma hin mi man tam ta ki son piom ta aumin ama min chu puja sep lung di ma hi in ama hi imfar ezi office na tonga hi in ya chu tunia hi ATM channel la hi ama to hin phat poimo ta kai man khom han di si kin jong kin no chala phailang kadal su zala ko ma ka to hi in he chu tu nya hi viewer hozo siding a thil poimo ta pathin thule iza kai kholim na khai ni bol di hi ama spenin puja sep EPG alai mun ahing to khom han nang ma hin ki seima set le chun phan ti I to khom lo na pen hi madang ai point na yo Christian sunga dia ai pau thola he 7 day Adventist ta san na hi team lo na at sang chi chin na hi tu kilon chun 7 day Adventist ta san na hi tia thu la ki the tha ho he adi hi zat lo atamin ja chi thu ai neo khat hil chin na khat ai lo a hi pa khat chu sei do thei di ham dia na hing to khom ka he ai mo nge ki pa me ai le chia tun ha hi chu hi tai 7 day Adventist houbung chung chang hi ivetinga le demna le criticism ti ding ham ti hi aki ha tu ma jingin tu chan te din ei mila ahin demna ki zo hole ki ngai tha jo sia ki mo wa tabang hi ai la tu ta din wang pathin lung sit na zalin thil hi ta banga thu lam leng le thu ki thang ho hi donbutna theiwa ba di jong lampi ki nei ta zen aki mo to thim ta point hi chi nga jong na gun chu ta pan nan la hi ATM chen na na sata ka hin kis thangat pi khat ai ya chu tu nya chalai mo nai I to khom na nge ki pa me ya chu tu na happy pe na pulam ku si Singson in tu nai cha SDA chung chang thu ta san le ki hil na phabe ahin ta lang ho he sei chitling in the good dinga hin na hi je pen chu chidinga to khom pi pen he diga sei do nom hin pulam ku si Singson na sei na chun tu la ya hi ni iza nam khat satan houbung au metia I bui pi wang wa hi ha ta bui pi kik ngai chu 7 day Adventist ma thanu mo hi we ti nei hi chung chang thu hi nang koma personal ta in lekha ni ji na hole na don but na dung zu in lai mun ahin ngai thei ding hin sei do la chang ka dei na nan sei chu ka ki pa le jing in chu le pastor lam ku si Singson in hita bang thu do an nei a ai lo le hita bang thu sei do an nei thia ali chu hi chi lunggel hi ama ki oi pon mi tam pi lunggel khat hi ding ka ta sanin na ama hin phun do thu hi in ke paum le jing 7 day Adventist day hi satan houbung ti ta bang a chana even I le hin Jesu Christa in Matthew wa sut bang aku koi ham satan chu ti le ama thu nit lo ho chu koi ham tu ni ko ai Jesu Christa in athu le ma sei na ko koi ham ama lungzui ta lo ho chu ti itia le chun John a jong ho ki mon Matthew a jong ki moin ka thu pi zui ho na ka thu sei nung ho ka kya ngoi ho chun ka o ahin za ding ka thu sei azui diu he ti na chu le Jesu Christa in Matthew bung sagia ko pi sei kinam ti le thanai ta thil ki dang bola pathin tu sei mi jok pin tha sa thil bia mel chi na ki dang bol ho ko tampi kanul di he ti ipisi nam ti le no ho ka thun nit lo ho na dan thu pi nit lo ho ati chu ke man ho khai pha po ke man ho khai pha po be na chu le Paul thil sut ko ibet ki ta le 2 Thessalonica bung ni chang thu ma ko ibena le John sit na mi pa ti chu ama chu I pathin banga hung to ding na Jesu Christa to banga ama le lo Jesu Christa banga ki pathin sa ding ati chu chule John lekha thot langa hoi bat kinale Antichrist tampi hum ding ati chu cho chu ni pi asayam ti le hi cho ho chu Jesu Christa ta sai na hum ping in athi na thodu eti pom lo ho ati ki chu na cha ko John an sai na ku pathin ngai lu a ho chun athu pi ne ding he ati ki chu even al hin Jesu Christa hin ama dawa elo ama mi te chu ti masat ama mi te chun ama thu o zawa thu pi ne ding ti na chu ama anul ding ama dawa pang ke langa pang lo ho chu ke dawa pang he ti chu Antichrist ho chu koi ham ti le athu pi ni lo ho athu sei zui lo ho chi ja tu ni khuwa hi 7 day Adventist day hi satan houbung hi kha ngel wa le chun Bible a hi pathin in athu pi hoi lai hi asu ke wa zui lo ham chi hi ke ma sabat pakai ka he ti chu
hon tu ni ahin Jesus Christa chu sabat pakai isim jing na wam na ai lo le ka thu pi chi ni dun zo thu bo hi ubin zu don hi ubin ati chu tu ni khwai ko ham zu don ko ham zo thwa na tong na chu chu antichrist hi be ti ka sei no men cha chu Seventh Day Adventist Day hi satan houbung hi mong a hin Bible akuna apal ki u chu hung ki phong do hen lang le tin pastor paung chu ka timnum be da lai na ai mong ke pa men a hoi ma singin na tu sei na ko na chu satan houbung tia ingo ding mi khat chu pathin thu palke pathin dan thu banga chon lo ti chung jing de dan hi chu ding le Bible sei ma chon lo ki ti chu satan nung zui ti na hai jing adang sei tam dim pon na chong la ka sei num chu sei ji te phat lai le Jesus Christian le sa na ne to lai chu ama ni do Pharisees Sadducees as Jews Sanhedrin holoi chen Jesus Christ ita bang ba ne ko ji we ne he ne Jesus Christa chu phat khat chun ha Beelzebul akun atiwin na to kidang to ji chun ama hi iti thila no do thidam Beelzebul mi hi ja chu ti chu Jesus Christian kai Beelzebul ka hi leibola kin kalengam kasu ke ki gusi ham ama lengam asunga kuna ki kita to chu iti jong la ding lo di he ai mo chule pat pa cha pa ka hi pathin ka he tia chu amona do kit tau chu na ki pathin sa e atiu chu ai le Jesus Christa hi na di ta chu ama nong sei banga chu thulun lui ti ta ti na Jesus Christa ka nga chu thulun tha ki sun nai lo hen thulun luya le pathin le khabu thinga ki sun banga chu mi him cha pa chu chon ding mi him cha pa chu thu ding thi ding kei chon chan ngen ki sun he ti chu ai banga holam kai ho chu an he thim ta lo chu na ale Christian ma sa ho ti ta te sei zui te to Christian ma sa ho chu Jesus Christa hin khuman ding dan leiza ahung thi ding dan iza kai chu Old Testament na ko na chu ahin pho chen ji wa chu ama hi Messiah di ta he ti chu an he ta chu tu ni khwai Christian jo sin Jesus Christ Messiah di ta ipom naw chu chu hen na ive akin a hle chun chilaya chu holam kai ho hen na sata Jesus Christ ana do chu tu ni khwa jong hlung kit ding he ki ti chu ai chi ja tu ni kha ho di ta chu koin do di ham ti le ho hlem chu na do ti na government ne don do di lo ai lo la ho dang ho na do di lo Christian sunga chu nunga som thuliam banga ko na chule thuliam dang ho ki sei banga chu adi ta pa chu a hlem tampi na do ding ti na chinan sei chu gain level jong ong kilang kalung thima na gain level chun how di lo ain bat sa ai khachu pathin tu seba pathin ho na in khachu amangai dan dan pathin ho na in hi chu tu la ya Christa houbung le Antichrist houbung te ka na hi jing ai pathin tu pi just a traditional church na tida bang chong hin ya chi vet tingai ki pa me point hoi ta nan sei don hi chi kan do lo num na pen chu Jesus Christa ho nei pa ta ngen ban means Beelzebul pa atia hi le ama nung zui te chun dem na sang pena tu ding mo ngi ti su ka ga phat chin nom he ka ki pa ai la ma hin a sei na chun amo ki gyal dan in Christian dang hobung a Protestant hobung khat ka hi ti jong lew ata sano ki vai pu naw chule Bible pom dan hobung dang to ki bang pon hi achu mi tam tan moi kal ati we ti chu kal tia ingo jing win ai lo la ai ni chi ki som sai da pha ki chom sai pha itin amo hu Adventist oi kal a hi we ati jing top bin nang Adventist ho na mu dan le nang 7 day Adventist ho na mu dan hi tu lai e hon ingo kal itiu to hin ngo thi mo hi nam ai lo pathin thwai ta bonga kal ki to ipiti hil chi na nei thei dinga nang na lunggel umzo hin sinil chi kile chum phan ka ki pa le jing kal hin ti jong chu pa sa pu chunga ki pa thu na sa ta ka sei nom na khat chu ipisi nam ti le 7 day Adventist day hi a ki hil da no a chon da no ta san pom dan hu iza ka hi adam ho hin a thet ma jing oi ti chu het sa hin ei chi chu a khon ti a sei dinga chu kal ti an min vo hin na pastor pa hin sei do chu ka ki pa le jing kal ti a le hin kal 7 day Adventist day chu kal hi le hi lo chu sei dan ni umi hoi la ya idina ai lo la hoi la ya pa na event ale imu thei da na ko na chu sei do thei am te ka be bangam mul chu nga pa na noi lang pe ba sui mo la nyao cha kana ki mo chu ai wan lampi pa nga ba sung le imo la lien ta ki mo kit chu na cha chu mul chu nga pa na dina ba su na vetam alo lampi ko ma na dina ba su na benam na din na mun chu na thil mu chu aleo alit sa am neo sa am na chi chu hung ding ka sei nun lo na pen chu pi ham ti le Bible na pan san a hi le chun 7 day Adventist day chu a chon hil now Bible to ki tu lo na Bible a ko na chi hil na Bible sei banga ki hil lo wa Bible di in Deuteronomy in PCM ti le neo ka do na ki ve hello ding ka hil na ko na neo ka na ki zit hello ding zang kya na zui ding he ti mo sin na ai mo cha Revelation bung som ni le ni a ki chai na ki a ko PCM ti le
hin na thu lekha bua ko na koi hi jong le chang khat la do ama hin na ko na chu kila do ding a koi be ama jong le ama chu a chan ding thu gim na chu ki koi be pi ding hi ni chu na bible a ko na hi kisi hei the ke be hei the jang ke bible la sei chu thu di ai zui ding hi jing in mi him lungge lai zui ba le mi him lungge chu thi na he ki ti chu program ma ko na chu le isaya ham a jong ko na sein mi him lungge la ki chi ho chu iti jong le john sit na thina thung te te tikin ta sei no na chu pi ham ti le bible a ku na hi ki hil na chu jang ke i zui ba le bible sei dung zui ai chon ba le chun 7 day te che so na le chun chu kal hi thei lo ai wa nga chu bible a pansalawa thil dang thu dang mi khat lekha ji ham chilanga doctorate degree ham chila philosopher ham chilanga pastor pa ham elo le malaya lam kailin kha in 7 day Adventist aja chu me tia is ham kha in hin sei ho chu in la khoma mi pi lungel chu in la khoma lo theology hol thu sei lekha ji chu in la khoma 7 day Adventist te chon dan chu ba na le chu hung ki tu ta cha mo gel la chu aja chu me mo kal tiu ten tiu ta chu chia chu mi sei na chu ya le chu 7 day Adventist te ban chu kal hi thei chu Evan Bible apuna na vet lawan 7 day Adventist te chu kal hi thei lo na cha chen chang hat ka be no men ti chu pyam ti le Bible dung zu ya John dan even na hi le chun 7 day Adventist te chu kal ki ti thei lo ai wa nga chu Bible la i pan sat hi a thil da ngai pan sat a elo le iti sei da ma sei dan chu min sei kin ka te Bible la pan sa ho chu kal iti ding hi le chun 7 day Adventist te chu kal ki ti thei lo tu ni kwa houbung dam Christian houbung denomination tam pi ta hoin Bible a sei chat a zui ta lo ji wa chu kal ti ding le chun Bible to ki tu lo na amo chu kal hung hi zo ta chi a chu koi zo kal ham tu ni hai na ho li ta ho ti ta de Roman Catholic Church ham ai lo le Protestant houbung dang dang ho ham na amo ki hil dan to ki tu ai chon lo ji wa 7 day Adventist te kal tiu chun ai wa chu Bible to ki tu ai chon kha ta ji wa chu ai ho Bible a ku na hin be ho chun i ho kal 7 day Adventist te kal ti thei lo chu Daniel le aloi te ta bang chu hiding da nei Pathen thu bouseh mo chang hi la dingo hi ni chu Babylon khu pia dam ho chu kal ti nai ero dark ages lai jung chu veleo chun Pathen thu bang ta thu ta choi ho chu heretics atia Catholic Church in heretic atia ama heretic hilam khetala amo chu heretic tia su mang nan sta ni to na ta bang choi na to a jong hi chu chi jom jing na lai he adang ki khial lo he ti ka sei do no me ai le ata ba inga vele han lai muna sei ki khat hi sei lo thei lo hin chi LNG white chung chang ha sei len ama nu hi je a hi a houbung khang to he ti houbung a khang to le jingin ama noi thim ga wa nei o hi in ya cha thu sei yo si jesu thu sei tabanga agia lo hi a ti in hi chung chang hi ipi sei theina niam nang masu pena sei rin chun ka ki bal he jing LNG white je a 7 day Adventist houbung khang to we ti so sei di ka sai ka ki bal he jing izai nam til ama hi houbung hi thim gau thil pi ki pi ai Ephesians Galatia Rome Corinth ka ki se ho da gau thil pi houbung chang di ho chun na chilai la apoi mo ta khat pi ti ham pi se ti se nam prophetic gift ki tin gau thu so sei do thei na thil pi na cha houbung in hi chi gau thu sei do thei na thil pi chu LNG wai na ku na ki mo he ki ne ya he LNG wai thil su ho sim kha jo sin chi chu ate kha nen tu nin ken sei thei pum ka ten chin chai na sau tai ei wang ka sei nom chu bi ham ti le Isaiah in Asaya bunge chang som ni akona sa pa wa say ding to the light and to the testimony na if they don't speak according to this word it is because there is no light in them ko hi han lang thim gao ki sa han lang ai lo le lam kai ki sa lang koi ta phot na ka chung thu se ya pathin thu se ya sun ama hi chi wa thu di to ki tu a sei lo le hi chi to in ki tu a sei lo la ma chu wa lo thu di lo amen man tha na thina muthi ma he ti chu hi chi chu Bible a pumpi na ki mo thim gao ta head on a khun na cha khoi bana le 7 day Adventist and LNG wide ki pom na hi pi ham til ama hin mi zau si a thil sun a ku na hi Bible ngai na Bible tu in hai a sei do pi chi a tu ni khwai 7 day Adventist and lung put u chu pi ham til le Bible a ki ngai zo hi ji wa chu LNG wide ne kai ma tu se hi Bible to te the hi poi ti Paul say ta mga Vantil hong han lang kyo hong jong leo hi chi thu di to ki tu lo ka sei wa le chun itin ma jong le na san lo di wa na amen cha chu LNG wai jong chu itin ma jong na sei chu bai mu to ki tu lo hi le chu tu ni khwai 7 day Adventist ni tin na ami zat pung tul hi kim che mang tha di cha x ki sei ga malia le na sei ko na ama ho hi adi lo hi ale Theodas ki ti hol loi
Galatia Judas ki ti holoi chu holam kai hung pot win mi tampin anung zuwin pathina ku na hi lo le thi win tin anung zoi yong bang tha tan ti chana tu ni khwai 7 Adventist day khang tul jing wanu ya thudi hi mi tampin a za che Ellen G White thil sun akuna mi tampin Bible thudi ki pa le thanuk na a hi dan chu an mu do che chi a hi Ellen G White hin pathin Jesus Christ ta ai kai nai che wa hi za chu le tun sot ki de nai pi che tam pi sai ja chu Bible to ki tu lo kha cha sai do ta lo ja chu hi chi ho hi pathin to ki nei thi ta ji wa chi hon ama hi pathin thim gao khat wang a hi ti chi ki pom he ti ko sai na tu sai chu la thei le pom ta chi hi dan chu pathina ko na hi ta lo hai le 7 Adventist church so pe vut vai ki su de ai la khang to che e o context nga ve le han ku ki ti ai dinga thim gao zat ping no tam tu ai tu na min chi gao tam pi ki sin na a min chi ki lam han langin le ATM channel hi abul hu no dim se im diu hi ai la chi chu hi da ta la min ki lam da tan tin hi cho hin nam pia kunga to lo wa amo thua gao mu lai wa nam pi kunga to lai cho in nam pi si che jing hi di the mo mong ta lo nam pi chu thil chong koi ke taute vanui le sa thim gao ki sa ta ong pi ngoi si agui lung a lo hin koi ma ki mo pot and la 7 Day Adventist den LNG White thim gao het a pom nu hi si ati la bula patna ong ki patti la patin tu ni chang ge hin a doding a subui ding tam han lang jong le Jeremiah thim gao pa chang sa ni dina Hananiah thim gao hem si jong ki pun khom wa ani do gut wa ani zolo ta bong cha hi pe na lain pathin ho ma khang to jing ti ki mo he na ye chun chi chung chang hi adi li lo thui se ti ngai le argument tam ta min logical reasoning hen lang error thil tam ta yong le koi ma chan a ki sei chin zo poi ama wang personal experience ngai ti ka sei no me amen chu chu ye chun thil ki ti chu pathin tu ye adi ding ham adi lo ding ti so pi te on het nom bai le nang ma personal that experience win alekha pu desire of Jesus so sim win direct controversy of sim win patriarch prophet of sim win step to Christ of sim win Krista se aga ko dan le Krista se a ko dan pa hun nei hun asata lungthima ki hian na lo pi ta to de ti ka sei do no me hi chu a personal experience ya chu Jesus Christian thim gau di chu aga ni het di he ti he chun ama le kha bu lo si ki vet na aga ki patip su kein alum ke na he a kha kha chang poi ti ka sei do no me je sei ding tam ta me la ban cha ki ni te ai le October 22 1844 tung cha aha sei le ringin Jesus Christ kit ding tia ni sia hong kit lo ho bung ho cha hi ve atin ya chu Hiche 18 October 22 1844 chung chang he biblical prophetic fulfillment a hidan pa zo hi tham kha eng sele chung ki pa min te ki pa he jing 1844 chung chang a hi alang pia mi tam pin ma het lo din how to a lo le chi Bible theology na jilkhomna si ne asim kha sai kha su ke dim ka ta sa ne ji 7 Day Adventist song hi how di lo mi tam pin gyal ji ai na ata sa no chi ana sai kha ji 1844 hi kum sani le thum ki chaina a ki ta sa na hin ji kum chu iti akin khong ke panham de le BC jali le som nga le sigi hong ke pan hin ji chu ipi ke pan le ipi ki chaina ham ti chu ibana le Daniel bung ke chang som le lia ko na kum sani le thum zo le hin how in thing mon thing chu ki su thing ding hen ti ji chu ibana le hong ke patna chu iti ham ti le Daniel bung ko chang som ni le lia khu ibana le hi chi hi Jerusalem how kupi ki tha sim na dinga thupi ki pi kum he tin hi chi thupi ki pi kum chu BC jali le song nga le sagi chu hi na chi theologian jouse ki nup tu na chu hi ai le chi wa kun chun hapta som sigi hong ki sim panin hapta som sigi chu Jesus Christa baptisma chan athi le chu le Stephen thi chan gya chu na AD 34 chan gya chu hi chana chu hapta som sigi hong ki chai hai chi hapta som sigi chu ban zoma kum sang ni le thum thun na ding chu chi chu hung thun na ding chu kisim zoma hin na kisim zoma le chun 1844 ki chai chana a hi hi chu ma hi William Miller hin na sata Bible an si mai hin ama ki wa hin point lai khanga chu North America South America jong Europe jong Australia jong Christian gam jo city the na Jesus Christa hung kit na ding lagao chu anan hal sa ubin na hanan lin ta na chang ubin Meeting Bible khut win a sim win ale William Miller na sata hi chi halna chu chanji chun ana simin pathin mong hi le bola civil war American civil war hi mi tam pi thi ham ati cha chu asim le Daniel Revelation ki ti na sata in
ahin mu chin tain 1844 chu ahi monge di phot chin ta chu kum sang ni le zathum chu aki chaina chu na kum sang ni le zathum ki cha je i muntinga lut ding ki chu munting chu leisin ani hi sa ja chu man leisin ai hung ding hi Jesus Christ second coming chu October 22 hi chini khu che Israel te pawa Yom Kippur ni khu na e pawa ki thoidam ni khu iti hi chini khu cha chu he tinan ta asan ven an jui ta ven na e rol an ki ging ven Jesus Christ hung ding van lang anga ta ven hung ta lo hin hung ta lo pa chu mi tam pi la dai ven mi tam pi akinung levin mi tam pi chu Christian lo aki su ta ven na e rol pathin ta san ta lovin om ta ven pathin om lam atheist ta su ta ven ala mi hom cha ti ta ven ti ve sang phat wal hiu ta chu sang ni ta bang ba chu Jesus Christ pathin di ta mo hi le hi chi chan ge e hin pui lungo ba hala de ta I chan sau chu pathin e ho e het sa lo e no e het sa no na lain ti ha do ki do a do ba le chi wa ku na chu gao thu ang ki het sen adi a vision na chu le LNG white a ku nin zo hil chin na hu min cha chi piti tam ti le Jesus Christ wa na mun thinga pan a chu mun thing chung nu nga lu chu en mo sa ta na cha chu ki dang ta in Bible a ki son Hebrew bunget bung ku a ko Jesus Christa kun asa lo van in mun thinga chun I ho thim pu chung nung na tong tai ti chuna na sa ta ina hin mu do ta o ka te Jesus Christa leya hi kia ngui na to a va na hi thim pu na to hi zo he ti hong ki chi ta chi wa kun chun amo hin o ini ni hui su dan wa adi in a hin ni khu a thil su pen pa he isu khil ta ve ti ta ja chu Jesus Christa mun thing chung nung a lu chu ma thim pu na a to na ki cheng na hi chi chu tu a hi ung chi tha jing a hin na chiwa ko na chu ti chu a hin chi chun 7 day Adventist day chu chiwa kon chun e pan tha ki lungai tin Revelation bung som chang ge na ki sei bang ko chang ge chang ku chang som na thu chu ke man kanen ka kama hlum ke in Jeremiah bung som langa chang som lu ma ki sei ta ma ko ai bang ko oi a khai ti chu Christian te chu a thu sei Jesus Christ hong ki dan ki na chu tu i jing wen tu i jing ai ba hong ta lo pa na chu tha da o ya chi o ya khat let lu ta bang chu ala bung som Revelation bung som chang som lekhan akho pi se ki na gao kit na ti na gao kit de van noi chitin nam tin pau tan hinga pau tan e le ho zo si ko ma ga gao ki sai ki cha chu 7 day Adventist te ki sai na hi ti ki chi tan hong ki mo tain la moi ki tha pat ki hi chi thu en mo ba pa na chu na chi hi mi tam pin Jesus Christ hong ding ni hu ati me uvin Bible la ki sai pa ti lo na het lo ni hu ati mo vin alo sam ta vin thu di lo hi ve zo a hi ven zo la ong zo vom hit ve tin lai chu pa na pa lam ku si zo la ong zo vom hit tin lai ai la mo hi ta san na di ta hi ji wa chu pathin a do kit wa pathin hi chana chu thim pu na to a to chu an mu sai ta na adi mo ai la ka sei nom chu I pi ham ti le amo hi an tha dai chu tha dai the mo tha da na ai lo le disappointment le kine na la kine na chung nung chu Jesus Christa hung ding chu he na Christian te ja solta pon the blessed hope ani ti chu ai le hi kine na chung nung chu ahung ta lo le chu iti ki la da di ham na ma di ai le sei ju ti ong chu Jesus Christa o sana ti Jerusalem lo chu leng hi ta ding ke defense minister ke foreign minister ka panding ti ki godul le Jesus Christa Jerusalem lu na chu aki manwa tha pe to a thao chu ai le sei ju hol hada wala jamang gam ta ai le ahung tho do ki na chu Jesus Christa na hil chin chu ke ma chung tu do ne het lo mo si le ga sut sa ma ki sun tim pu le da wa ki sun ho ka thu ding ka thi ding ki ti chu ne het lo ha messiah chu atia hil chin la mo ki pa ma ai le ba na chu Jesus Christ ba na kal to ki go na chu pakai tu ni a hi chi Jerusalem a hi na lengam na tun do ki tam ti ki du chu no ho wa he ti vai te chu Jesus Christ Solchahte bung khat na ko na Solchahte bung khat na ko cha Jesus Christ ba na kal to ta I sei no chu pi ham te le sei ju ten Jesus Christ na to yan he team lo he anal hada ma more than disappointment le dai amon ana sei hilo agyal lo ba lo si a Jesus Christ chu zo vom ki ti thei dem sei ju te chu zo vom ki ti thei dem ki ti thei lo ni na sei chu chi ja chu sei ju te ta ba ma chu tha da na lin ta na nei ba ma chu pathin tha gao thing in tha ha na pi ki ta chu Pentecost ni apa Vantil lo su ta tu ni 7 day Adventist is a great disappointment 1844 a Jesus Christ hong ding ta sa chu ki ne na di ta ne ta sa na ahung ta lo je pathin in amo chu he van mun thing zo alu den van mun thing chung nu nga pa na hong po ting le leng lim le von ahung ta diu na cha chu ama hin no ho nong pui diu he ti chi a chu tu ni khoi Jesus Christ ta sa na chi hoi ki thada di lo ki tha pa na tha no na ke ne ya hi chi ta sa na chu zo vomi ti the ba le chun I Bible sim da no hi di hinam di ho zo ki gyal du kan no min na chu le zo vom ti the na dinga chu
hichi Christian experience chu zoti ngai tan thagawin na to chu zoti ngai ta ipakai pathinu zoti ngai tan chi chu hitia igial khil hi eti di hamna chi chu di ponte katino men ki pau me seizuitia dinga the greatest disappointment chu pathina dinga the greatest appointment hong hi chu chi chu William Miller yo an experience with the dance even nai le 1844 movement na Millerite movement ani tu chu hi ding da ni nan sei dung ja ka mu chu phem ti ting ale 7 day Adventist on a hil now le a din now a thuet le a hi no hi kama mo pen wang hi point pathin to din na khat chi wang anei su ke chi kilang a hi na sei bonga chu greatest disappointment yong chu Revelation chapter 10 prophetic fulfillment ati sula Bible in ai wanga chu disappointment man lang hi zong le pathina dinga appointment linta kit ding he ti pa chu pathin cha te ma mana zil do ki cho ya chu ipainer so hin even nai le thu ki ti animo sei po ven na ki ti animo to po ven pathin thu le taw na hi anime tu cha do wa hagau thingum pina puma pathin thu ne phu cha he ti akimu chin ma jing e Seeding tam na lai 84 to 4 chung chang jong ve sana Krista chu second kami ahun na pa chi lovin van ho pa nang le ke da chon sit thoi dam na to na palai na to na apat na pa chu hi ti pa chu ki chi ta ki mu do ahin tu chan ta di hin wang pathin tu kain khol na hi ta bang thu hi Adventist ho bunga bong ka za ai ho bung dang mo ma kan ho na chi ta bang thu ta ka mu kha lo hi Jesus Christian van akal zo zo ai pi bola chom kho zowa van ho bai pina to am tiong ki het lo hi elo van ga ma van ho bu umong ham tiong koi ma chang Christian tam ta he pha ta lo hi sei yong ki sei pu ta lo na ho bung sunga san de ni la ho ni kai mei meyu pathin thu sim gil na le het gil na ki ti mo mong study ki ti mo mo num kha ta lo hi ai la hi chilai kan experience pathin thu zil na kan experience wang hi alut thu mo mong in zing ta la pathin to ki nei na wang lo pi ta ki mo ti ka mu chi nei ka sei num pen chu koi man wang 100% in Bible ke chin zo poi but the closest teaching to the Bible ti pa wang chu lung hai na kham ki nei cho mi him chen ki pa na khop set lung kham na khop set ki nei cho mi him chen hi che wang chu lai ha ki mu chi ne ti chu nang le ke nyong ki experience lo ham na chi chu hi ai le che lai so pi pa tu sei na hin ga sei kit le han theological lam banga Millerite academic condemnable hi thu pi nong ka gel point cho chu I ma chang ei di point pathin mi ha le pathin academic chung chang cho agel ma sat pe nei point pathin chun hlagawa mi man cha ji he ti chu chom theilam pa ka sei do no me hi nge academic chu sei neu na yu poi a poi mo chi chu university ki nei theological college tam ta ki nei yong la thu pi pen chu hlagawa hing pathin mi pui chu ki ngai poi mo he pathin na lung sung chu oben na ai le chalai mu na hin a chain lang ni no ta he ama na sei na khat hi akit ding le hin chou lim ting le Christology chung tang a sei jong a sei 7 day Adventist na Christology a pom na Christa hi na pom na chong tam ta sei sin ti jing ka te ai la Bible to kitu lo pa chu e hon I sei so lim to pa e hon ki het naw ve ti ka sei do no me hin pathin tu na het chin na aban ta le huing na salvation chung cha jong nasta na sei I cho ai kit tiang ni ke holim hitin tu ni wang khoi lo man poi tin na ai cho phat ki no thimin ka he in nang zo mi bui ta ni hin ai a chu phat hi ki no tai man ti ka sei do no hi chlai thi ga sei do no min a khan to now hi school hospital colleges university ho anei win sale vanui le sina United Nation head bi na gamzani le som ni le get la hin zani la thumvela 7 day Adventist ho bungom tai hi chu gam ha sala la ho ama cha lo ve ti chi to changa sei hitin chiting pal amo hi mi pui cha ve ding missionary he ve tin chaina to wanga hi sa chi chung chang thu sam khat in sei le chun ke pa me ki pa le jing na sei chu le pastor pa in sei yong chu alang khan koi mo pu na ji chu mi tam pin I sei banga chu mi tam pi dong gya khan hin ta lang hin na school ball ki ti ale chen school ball hi tam pi omin na chule 7 day Adventist yang school tampi ki nein hospital ai lo le chilai bia skill development chum tampi ai lo le mi pi social service ading tampi aki boli ye ho ki hi point hodang dang ho zo nei su ke denomination dang ho zo nei su ke ti ka sei no min chule pa sa pa hin sei na di sa na chu ye ho
city la hawin ki bol ho ai lo le ha hospital ki bol ho hi amin pha pon na amai na sei chu mitam pi amo bi ha ta san na chu na mo la lu be chi ho ji na ti even na le hin Hiche church ho hospital ho bitam school ho ti ho university ho na chu city la ngen chang hin na khupi pam la nga hi mitam pi uma hin hi chu ho loi chu hong lu theina ding ma chu mo a dinga chu Hiche city a hong chu ha sa hin chi city a university infrastructure ki ni ho chu amon apa chung pidi lo hina lang pi ai na ja chu pathin thu zo chu mo ko pathun ting le kidang sa ba chu chu ki sa no hin thil pa bol ki ti chu hi hon jing bol win midang tam pin ong bol in hi ai le 7 day adventist ti khan bangai bola dang ho hi ti pung tul tul khang tul tul lo ham ti chu na ji wa ko na cha hen do the ti 7 day adventist na lut dan hi benefit dei ji ang lut nei ham char sung facility ho dei cha yang lut nei ham ai ni ni ga ki question hi te itam ham experience dan hi ka ki pa thang pia sei dinga chu izwa pastor chu mi jo si long gel hin thil khat pat chum na khat nei ja ai lo le moding ja chu ho hi chi ho bunga chung lut ti wel na chu mi tam pi long gel hi mai thin tu like ha se yong chi chu hin ai hin ke ma personal la chu le kam mo ding ong khat cham lo hin 7 day adventist ti chu ipi hong kan het lo hin school ipi nei wa ho lai ti kilo i khom ham lo ke het lo hin ahin ki hil na khat chu pi ti tam de sabat adi dan chu bible la ki mo jing hi ja chu jesus christa in an ni ahin asai ju ho jo an ni paulin jo an ni ta san ma sa ten jo an ni christian history a koi bana dem AD 325 lang is sabat kinit hi hung kisumang hi ta na o ta entity dam all la hung kisumang ai ta chu AD 325 bela ko na sa ta sunday ai hung ki hial do hin ni jo ko invet ti nga le chun yo christian ki hi ai tia sabat ni kinit no sabat ni chu a phai ji zo chu in phai ti chu hin so ku na chu in head be che dong ja chu thu di tam pi hong ki all hong ki head do phana chu 7 day adventist ba hi ta san di ta te ding mo hi ti chung hi tan na thil dang ngai chat nan non ai kai lut pui ka ti phung le chang thu je la hi pon nam le politics thu la hi pon houbung thu la hi pon ki ho in sumi te ki loi khomna ti ding la pon ti sanga chu man ku gam se na ki lut na christian ki zui ngam na zo ai te ka sei do no me tu ni ai personal test jo se ong ki chana i loi pai tam piong ki chana hin personal testimony tam ta na ne ong ka hein ki yaung ne hein an la tu ni testimony sei ding i di point an la thu pi pe sei nom chu christian ngi zui na chu thil tam ta inunga jong dim se te ka sei do nom chu hi na he adi ding ka tu nya chei ni ka sei nom chu inam piu te taute personal tan tha do speaking la hi ta bang ki hil na hong lu ri ke ma ka ki pa ma jing he ti personal ta ka experience in nong na experience ami chi ka experience ma jing adi chu how to a himitin pathin anga ka dinge ti ai thu di izui a thu di lo hi thet nga lo al hin mi hi masanga dinga ki gelan hin na thu di ki zui zo ki zui kim lo hi ai man mi hi masanga chu ile to thei tam pi ta me ja chu pathin chu zana nei tai in ho thia thu di chu zang kia zui ding hi ti pathin zala chu in zui thia in kum ki gel ha thila lagao thing na to nai chunga kum ki lang jing in na tu ni khoi 7 day adventist ho thado speaking di la ahung pun che ka ki pa the jing hi chi thu hin mi 7 day adventist di hasana 7 day adventist ho sunga hi bia mila kilom in umun na mila ta san thi umun mila mi pha hi win ti khali acham lo wa ai hil jing cham lo moral standard ka ai pi jing khat om ti ja hi nam pi wa dinga chi tu ni kita na hi ngai chat ma hi ja chu hi chi kita na zo hi hi chi how to a ko na hi chi 7 day this ki na ko na in ni do thei ma wa ka hen na chi chu ka ki pa he jing i van gam kai diu chu mi koi phot le na inam piu ero i houbung phung le chang ti taute thado speaking hi je win ye chun phat ding i dei ma koi ma siding dei kem lo he ai la aphat na theisen chu pathin tha bo phade ti ka sei do no mi ai ye za no man theory za no man philosophy politics za no le inam piu phat adim poiso pitio pha pen chu jesu christa ong ding gal dot ho ki loi khom na le pathin thua ki hil na le bible thu bang ta chon lai nam pi dam na le christa to pathin to ki gui na dam na pen ki mo ka sei do no isu tu nya tham cha khat iga kholim na hong hian lang adang dang tiong la thil tam ta ta sei khom nai tin na tu ni jong tam ta na sei nom na sei man lo thau he chong le ama le kha sut kain la do jong tam ta
English pan ki se nonsense ati tam ta men hi cho ta bong chu dom lo apoi mo di pa chu het thei dong chu in ga sei tho hin na ya cha dang chu ka sei nom lo thoi ta in ke pa ma jing e chang hat ka sei nom sa zo na ding le sei yo chang hat ka sei nom be chu pham til le 7 day Adventist chung chang I het no mo ai lo le het team lo iza ding um jong le na pe ha ki phalam lo hi la thu do na in nei thei jing mo hi ki holy mo hi ti bin pathin thu chu adi ta chu Bible hi mi jouse ading hin 7 day Adventist ai lo le ho houbung denomination chum chum ai hi poin na pathina hin pathin man be ka pi na hi bin man be home zalo na tin tu ne ke pa thanom ta ji iki holim ji ba na ahenum viver hon jong a het no mo ama ado no ma alung nup lo naw ma lo jong le chi iki za ma tu thei ve li ma hi jing ti ka sei no pa me hi chi dinga chu ATM channel ki ran hi in chi ATM channel hin mundanga YouTube ma thu sei point e hon pan te ki tina hi point thu sei tam ta ki ve in pathin tu sei min thang ta za ta la ngei sang ta inam piu au min he ahin la hi chi ATM channel la hi aki sei nom pen chu Bible dung zui ta Bible la mitam ta na het no le as 8 ati la bulak ba miu sin no na tam ta hi channel la na sta ki focus a koi ma hi chi khat chi ta alin neu sei chum na zo lo bia pathin thu jang kia ki phung he chi channel hi ka sei no mai e chun viewer ho zo si pathin na bu su ke han lang na sa ta mai sa di hi ti hi pa kai mina ka tip na no mai